الله عز وجل إلى داود عليه السلام فقال: Дауд-пайхамаре Дала вахьйу динера бах. ЛадогӀалаш, бу чӀогӀа хӀума аьлла Дала цуьнга. Дала аьлла: يا داود لو يعلم المدبرين عني كيف إنذاري لهم ورفقي بهم وشوقي إلى ترك معاصيهم. Ва Дауд, шена букъ тоьхна ша аьлларг ца деш болчу нахана хиъча, ша цаьрга муха хьоьжуш ву, уьш дохко а бойла, юха шена тӀеберзур бацара техьа аьлла. Ша царах мел къинхетам бан лууш ву, ша шайца мел кӀеда-мерза ву оцу шен букъ тоьхначу нахана хиъча, хӀай Дауд. Цара и шайн къинош Ӏаддуьтур дацара техьа бохуш, ша мел шовкъе ву шен лайшна хиъча. لماتوا شوقا إلي, шега шовкъе хилла лийр ма бара уьш, бах Дала Дауде. И шена аса болу нах, и шена букъ тоьхна болу нах, ша аьлларг ца деш болу нах, ша цаьрга мел хьоьжуш ву хиъча царна, шена тӀеберзур бацара техьа уьш бохуш. Шайгара Ӏоссал цара дӀайоккхур яцара техьа бохуш, ша мел дог догӀуш ву царна хиъча, шега шовкъе хилла лийр ма бара уьш, бах Дала. ولتقطعت أوصالهم لمحبتي, ша дукха везарна церан меженаш чуьра йийр ма яра, бах Дала. Шега болчу безаманна церан меженаш чуьра йийр яра-кх, бах. Ша цаьрга мел шовкъе ву хиъча. يا داود هذه إرادتي بالمدبرين عني فكيف بالمقبلين علي. Дауд, шена букъ тоьхна ша аьлларг ца деш болчаьрга шен болу безам бу хьуна иштта, ша аьлларг деш берш шена мел безар бу аьлла хета хьуна.